Бур лун. Эфирын «Ми тані олам» уджтас, студияын Алёна Терентьева и талун гӧсть — тайӧ реклама котырӧн, реклама вӧчан котырӧн веськӧдлысь Михаил Канев. Бур лун, Михаил. Чолӧм, Алёна, бур лун, телевизор видзӧдысьяс. Медводз кӧсъя шуны аттьӧ, мый локтінныд. Ті, Михаил, вӧчанныд реклама, уличвывса реклама, ну, быдсяма реклама, да, 2005-ӧд вося нин. Да, 18 во нин ме уджала рекламаын, кыдз шуласны роч вылас, понсёйи реклама вылас. Да, тӧда унатор. Реклама йывсьыс. Бур, мый ми абу кореецъяс. Вот неважӧн тіян Контактын, да, соцлистбок вылын сэтшӧм юӧр вӧлі, мый ті вӧчӧмаӧсь, да, кыдз сійӧ шуны, гижӧд аэропортын, Сыктывкарса аэропортын, кӧні комиӧн гижӧма, мый, да, видза корам, да. Коми мулӧн юркар, да. Коми мулӧн юркар, сэтшӧм ыджыд шыпасъяс, и быдӧн, коді петӧ самолётысь, пуксьӧ сэні автобусӧ, локтӧ сэні ӧдзӧсъяс дорӧ, аэропорт ӧдзӧсъяс дорӧ, сійӧ аддзӧ аэропорт здание вылысь тайӧ гижӧдсӧ. Сэні ӧд вӧлі нин гижӧдыс? Сэні вӧлі гижӧд сӧмын коми кыв вылын, а ӧні вӧчисны и роч кыв вылын, и коми кыв вылын. Сійӧ жӧ площадьяс вылас, ыджыд сэтшӧм вывеска, композитнӧй вывеска, надёжнӧй, дыр кутас сулавны. Да, да. Мича гижӧма, да, мыйла унаӧн локтасны, и мый гижӧма, эз оз гӧгӧрвоны, да. А тані рочӧн гижӧма, и сразу вуджӧдӧмыс коми кыв вылын. Сійӧ артмӧ, аэропортыс корис вӧчны выль гижӧдсӧ, медым вӧлі гӧгӧрвоана, юалӧмъяс вӧліны гӧсьтъясыслӧн либӧ мый? Да, вӧлісны юалӧмъяс, вот, и предложение поступитіс именно гижны кык кыв вылын. Кык кыв вылын сійӧн и гижим. Сійӧ кыдз закон серти, да? Мый кык кывъя регионын. Кык кывъя регионын, ну, законыс, гашкӧ, тані эз вӧв, а именно мый абу гӧгӧрвоана вӧлі сэки кыв вылас, даже комиясыс эд, кодъяс разговорнӧй комияс тӧдӧны, оз быдӧн лыддьы сэтшӧм литературнӧй кывсӧ, да, да, да. Ну да, быд лунъя олӧмын ми сідзи ог и сёрнит, ог висьталӧ, видза олан или. Ну, даже кык, и роч, и коми кыв вылас, и ыджыд надписьыс, и зэв бура ылысьӧн тыдалӧ, и лыддьысьӧ тоже бура. Но, шуам, да, гашкӧ, кутшӧмкӧ госучреждениеяс вылын позьӧ на паныдавны сэтшӧм кык кывъя, либӧ комиӧн гижӧма кутшӧмкӧ, ог тӧд, гижӧдъяс, баннеръяс, нӧшта мыйкӧ. А сідз, если сёрнитны коммерческӧй реклама йылысь, кодкӧ корӧ оз, медым коми кывйӧн вӧлі сылӧн, ог тӧд, компания йылысь либӧ кутшӧмкӧ акция йылысь юӧр? Да, миян закон эм, закон о государственных языках Республики Коми. И сыын гижӧма, мый став учрежденческӧй доскаясыс, госучреждениеяс должен лоны кык кыв вылын. И тайӧ, ме думайта, процентов на 90 соблюдайтчӧ, ну, заказывайтны и коми, и роч кыв вылын. А если шуны режим работы, то дзик ставыслӧн, и коммерческӧйяслӧн, вне зависимости от формы собственности, и государственнӧйяслӧн должен лоны кык кыв вылын. Уджалан кад, коставтӧг, шойччан лун, сійӧ тоже должен лоны гижӧма, но если госучреждениеяс сійӧ соблюдайтӧныс, то коммерческӧйясыс, нулевӧйяс, если босьтны, сэк на соблюдайтісны. И ёнджыка на юасисны, а ӧні оз соблюдайтны. Вот. Кутшӧм причинаяс выйымӧсь, ме думайта. Мый ӧти причина, мый оз наказывать тайӧ законыс, ну, колӧ, колӧ. Есть наказание, абу. Значит, оз мый вӧчны, оз вӧчны. Мӧд причина, то содержательная нагрузка, то есть наружная рекламаыс мый сійӧ, тэ видзӧдан наружная реклама вылас, мый тэ аддзан 2 секундӧн, лыддян, сійӧс и тэ запоминайтан. А мый унджык надписьыс, сымын лёкджыка запоминайтчӧ, а коми кывйыс сьӧктӧдӧ на. Сійӧ жӧ режимниксӧ, вывескасӧ сьӧктӧдӧ. Вот. И мортыс оз, мортыс, да, мортыс оз. И если важӧн администрацияыс письмӧяс ыстыліс, предприниматель висьталіс, ну, у вас нарушение закона, и найӧ локтісны рекламнӧй агентствоясӧ, заказывайтісны, тшӧктісны вуджӧдны, вот, ӧні сэтшӧмыс абу. Ӧні сійӧс, даже если видзӧдны коммерческӧй рекламаяс вылас, коммерческӧй режимникъяс вылас, то этшаджык, этшаджык коми кывйыс. И миян заказчикъяс локтӧныс, этшаджык, этшаджык заказывайтӧныс, предлагайтан. Надо, ну, надо. Наказывается, не наказывается, и оз вӧчны. Да, сійӧ жӧ ас кадӧ вӧлі сэтшӧм анекдот сяма шуалӧм ли мый, коді тіян сэні Коми муас, медся озыр армяниныс, да, вузасьӧм. Да, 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 сійӧ вӧліс сэтшӧмыс, сійӧ, гашкӧ, и збыль вӧліс, гашкӧ, и эз збыль вӧв, но сэтшӧмыс вевттылаліс. Даже Чушканзіын, по-моему, гижисны сэтшӧм шмонь. Да. Ме помнита, да. Ага. Но сійӧ, морт кор оз тӧд коми кывсӧ, да, унаӧн, вот менам тӧдсаяс пиысь, кодъяс комисӧ оз тӧд, на шуӧны: а, ме тӧда, да, сутки чӧж сэні кад колас, нӧшта мыйкӧ. Сійӧ кывъяссӧ, кодъясӧс быд лун аддзан, кор тэ пыран кутшӧмкӧ магазинӧ либӧ кутшӧмкӧ учреждениеӧ, и, но тэ жӧ видзӧдан, тэ видзӧдан сэні, кыдзи уджалӧ, часъяссӧ, и тайӧ кывъяссӧ аддзан, и кывъясыс, да, юрад пырӧны. Мый унджык мортыс висьталӧ ӧти дорсӧ, сійӧ унджык и запоминайтӧ, сійӧ Геббельс висьталіс Гитлерлӧн. Чем называть человека свиньей 100 раз, и он свиньей будет себя чувствовать, да. Да. Сійӧ жӧ и закон действует и тані. Ага. Да, и сідз унаӧн кутісны тӧдны некымын коми кыв. Некымын коми кыв, да. Сійӧ жӧ уджалан кадсӧ тӧдӧны, сійӧ жӧ выльторъяссӧ тӧдісны, кытысь мыйла телевидение выльторъяс вӧлісны сідз. Вот. Вӧлісны, да, сэтшӧмыс вӧліс. Ага, сэсся коми кыв вылас ӧні видзӧдан, да, вывескаяс абу уна, но если ыджыд, это, сетевӧй продуктовӧй магазинъясӧ босьтны, да, тоже появляйтчӧны йӧв, сэн чӧскыдторъяс, юмовторъяс, да. Вот, сійӧ политикаыс абу миян республиканскӧй, а сійӧ политикаыс именно налӧн асланыс. Я думаю, это абу кысь миян, а став национальнӧй республикаяс на сэтшӧм политикасӧ кутчысьӧныс. А ачыс компанияяс? Ачыс компанияяс, да. Ачыс компанияяс, да, да, да. Мӧдтор, мый уна неправильно гижӧма, ошибкаясӧн гижӧма коми кывйыс уналаын, аддзылі уналаын, и уна режим работылӧн тоже неправильно гижӧма, уна ошибкаыс. А коді воча, вот, воча кывсӧ кутӧ, да? Шуам, сійӧ жӧ и госучреждение, ме ас синмӧн аддзылі, уналаын гижӧмаӧсь сэні и грамматическӧй ошибкаяс, и сэні стилистика боксянь, и согласованиеыс абу сёрникузяясас. Коді та понда воча кывсӧ кутӧ? Тіянлы вайӧны тайӧ гижӧдсӧ, ті сӧмын вӧчанныд кыдз печать, да, печатайтанныд? Ме коми кывсӧ тӧда, ме ошибкаяссӧ исправляйта, но унаӧн миян, допустим, конкурент или коллегаясыс, да, меным звонитчӧны унаӧн, сэтшӧмыс важӧн вӧліс, как на коми это написать, как на коми это написать, и зэв уна сэтшӧм шыӧдчӧмыс вӧліс. А сідз, если учрежденскӧй доскаяс вылас, то сійӧн миян, по-моему, сэтшӧм даже бюро, комиссия, да, комиссия, бюро, да, официального перевода, найӧ сійӧн занимайтчӧныс. Вот, сідз жӧ уличнӧй аншалъясыс, адреснӧй табличкаясыс, да, на и коми, роч и коми кыв вылын. Если видзӧдны уличнӧй табличкаяссӧ 10 вося сайысь, сэн ӧткодь вӧліс гижӧма, мый роч кывйыс ыждаыс, мый коми кывйыс ыждаыс ӧткодь вӧліс. Тані ӧні коми кывйыс ичӧтджыка гижӧма, рочыс ыджыдджыка, коми кывйыс ичӧтджыка. Сійӧ стандартъяс, стандарт и Сыктывкарын сэтшӧм стандартъяс эмӧсь, и эмӧсь Ухтаын сэтшӧм стандартъяс, вот, а сиктъясас сэтшӧмъясыс, ну, абуӧсь. Стандартъяс сійӧн, если заказывайтан шашлыкъяссӧ, да, то, ну, висьталан, вот, правила размещения адресных указателей, да, висьталан, мый коми кыв эм, ставсӧ шрифтъяссӧ, ставсӧ ыждаяссӧ, ставсӧ вӧчан сідз, вӧчан и кар, Сыктывкар, Ухта, заказывайтан кыдз колӧ. А районъясыс коми морт локтӧ, вот, роч вылын акцентӧн сёрнитӧ. И висьталӧ, меным колӧ керка вылас адрес табличка, мичаыс рисуйтан или обычнӧй рисуйтан. Коми кыв гижӧм, ог, мый вылӧ коми кывйыс меным колӧ. Оз гижны. И сійӧн вот коми йӧзыс, а тоже сэтшӧм парадоксальнӧй ситуация, мый коми йӧзыс заказывайтӧныс оз коми кыв вылын. А рочьяс именно заказывайтӧны, комисӧ оз тӧдны, но Республика Коми пусть будет. Да, налы интересно, тайӧ экзотика, кыдз экзотика, да. Шуӧны тшӧкыда. Сэтшӧм мыйкӧяс эмӧсь. Да, а ми та йылысь сёрнитім нин, да, кор дасьтысим программа кежлӧ, мый комиясыс асьныс оз зільны, медым сійӧ коми кывъя гижӧдъясыс кӧнкӧ вӧліны. Ме думайта, ті та йылысь сёрнитанныд, кор ті дорад локтӧны заказчикъясыс? Сёрнитам, ми висьталам, сэтшӧм закон выйым, мый колӧ вӧчны, вот, комиясыс, да, оз зільны, абу ставыс, но выйымӧсь комияс оз зільны, да. Вот, гашкӧ, сійӧ мый коркӧ миян и автобусын коми кыв вылын сёрнитны, полісны сёрнитны, да, сэтшӧм полан кутшӧмкӧ черта комияслӧн овлӧ, дырйи абу зэв бур черта, но овлӧ. Вот, гашкӧ, сійӧ жӧ мунӧ, сійӧ продолжение этой черты. Но унаӧн нӧшта висьталӧны сы йылысь, мый, ну, ме кыкнан кывсӧ тӧда. И мый меным кык кыв вылас сійӧ гижнысӧ. Ме сідз гӧгӧрвоа ставсӧ. И ставыс гӧгӧрвоӧны, да, сӧмын рочыс кӧ. Но вот автобусъяс йылысь заводитім. Сэні ӧні остановкаяссӧ, сувтланінъяссӧ висьталӧны и рочӧн, и комиӧн автобусъясас. Да, да. Вот, но босьтны тай, допустим, миян комиыс кымын процент, комияс 23 процент, да? Да, 23, да. Вот. Если босьтны мӧд национальнӧй республика, финно-угорскӧйяс, ме ог тӧд, ме вӧлі таво гожӧмнас Карелияын вӧлі. Вот. Суйярвинский район, Лоймола, вот. И ме корси коми вывеска, абу коми, а карельскӧй вывеска, да, корси, ветлі уна, кык вывеска только сюрис меным. Миян комияс, коми вывескаыс, ну, сажӧ адреснӧйяс, а уджалан кадъясыс унджык, чем сажӧ Карелияас. Ну, Карелияас ола 9 процент всего карел. Да, карельскӧй кывйыслӧн. Сідзжӧ кӧсйи сёрнитны карелӧс аддзыны, да, кӧсйи сёрнитны на финскӧй кывъяскӧд неуна, ме финскӧйсӧ неуна понимайтышта, сідз. Вот. Эг аддзы ни ӧти карелӧс. Хотя сэн миян группа вӧлі, 50 морт карелысь. Ставсӧ, вот. Аддзи нывбабаӧс, карелкаӧс, коді тӧдӧ финскӧй кыв, мыйла уджалӧ заправка вылын. И вот сыкӧд ме сёрниті неуна финскӧй вылын. Вот сідзи. Вот, если босьтны мӧд республика национальнӧйяс, сажӧ кавказскӧйяс, да, кавказскӧй республикаясас, налӧн кывйыс, сажӧ Войвыв Осетияас уна надпись именно асланыс кыв вылын, да. Дагестанса ог босьт, мый Дагестанас сэн кык сикт сулалӧ, ӧти сиктас сулалӧ аварскӧй кыв вылын, мӧд сиктас мӧд кыв вылын, а налӧн уна национальность, оз понимайтны, сійӧн налӧн став вывескаясыс, став табличкаясыс, ставыс роч вылын. Вот. Босьтны тай роч регионъяссӧ, областьяссӧ, да, то налӧн сійӧ жӧ коми кыв местаас налӧн социальнӧй рекламаыс унджык уна пӧв. Сажӧ ми ылӧ оз ков ветлыны, Кировскӧй мыйкӧсӧ босьтам, Кировас, социальнӧй рекламаыс налӧн зэв уна. Антиалкогольнӧй, антинаркотическӧй, сэн против суицида, сэн кутшӧм мотивирующӧй рекламаыс, вот. А миян комияс, статистикасӧ медбӧрсӧ босьтам, да, по алкоголизму коймӧд места вылын, по-моему, да, первой тройке. Юысьяс, вот. Миян сэтшӧм рекламаяссӧ колӧ лэдзны, социальнӧйяссӧ, унджык и унджык колӧ лэдзны. Вот. Причём реклама вермас отсавны таӧн? Реклама отсавны оз вермы, но тайӧ эм жӧ, опять же, законъяс эмӧсь, да? То есть щитъяс сажӧ эмӧсь Сыктывкарас, да? Вот. И кор конкурс щит вылас выставляйтчӧ, то быд рекламнӧй агентство щит конкурс вылас обязуйтчӧ социальнӧй реклама сетны. 5 процентов, 5 процент. Социальнӧй рекламасӧ ми часто аддзылам Выль во, День Победы, сэні комияс овлӧны, то Выль воын гижӧмнас овлӧны, овлӧ гижӧмны, мый вермӧм мунӧны, да, но социальнӧй рекламаыс миян оз тырс мыйкӧнас. То есть позьӧ унджык и унджык сетны. Вот. Мӧд вопрос, код кутас дизайнсӧ сійӧс вӧчны, код кутас печатайтны баннеръяссӧ, но сажӧ сыктывкарскӧй площадкаяс вылас сійӧс ставсӧ позьӧ бесплатно администрациялы размещайтны. Рекламнӧй агентствояс вот тайӧн вермасны отсавны. Эм миян юалӧм, Телеграм пыр локтіс. Михаил, кыдзи чайтанныд, кутшӧм рекламаяс медся колана компанияяслы? Интернет, медиа, телевидение либӧ газет? Если во 15 сайын босьтны, да, во 15 сайын кӧ босьтам, то наружнӧй рекламаыс вӧліс, ну, по запросам в первой тройке, да. Наружнӧй реклама, ми сёрнитам баннеръяс йылысь. Да, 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 да. Вот, если босьтны кӧ талунъя лун, то интернет-реклама унджыкыс муніс, унджыкыс. Вот, газет рекламаясыс, если босьтны, то тоже определённый, ну, кутшӧмкӧ выставка, меха-ярмарка локтӧ, газетӧ позьӧ, пенсионеръяслы лыддьыны газетъяссӧ, сідз ӧд. Или локтӧ, допустим, сажӧ Ижма, кутшӧмкӧ сэн белорусскӧй ярмарка, опять же, позьӧ жӧ босьтны Ижмаса газетсӧ, районнӧй газетсӧ, гижны объявлениесӧ, а действует реклама сэк. Вот, Сыктывкарын, ме думайта, газетнӧй рекламаыс оз ёна действует, интернет-рекламаыс муніс нин уна, интернет-реклама. Но наружнӧй рекламаыс, сёрнитны кӧ, то сійӧ имиджевӧй реклама. То есть мыйла сажӧ ыджыд продуктовӧй сетьясыс, супермаркетъясыс, гипермаркетъясыс оз мунны наружкасьыс. Вот. Мыйла найӧ используйтӧны сійӧс кыдз имиджевӧй реклама. Товар, ӧти паровоз, сковородка за 199 рублей. Йӧз мунӧны сэні мӧдторъясӧ ньӧбӧнас. Вот, наружкаыс сы вылӧ ёнджыка используйтчӧ. Ну, да, да, сы вӧсна мый кор тэ аддзан сэтшӧм реклама, кӧнкӧ ог тӧд, трасса вылын, Эжва да Сыктывкар костын, зэв ыджыд баннер вылын, сэні волӧй ми дорӧ, миян сэні, ог тӧд, курица 200 шайта килограммыс ли, нӧшта мыйкӧ. Да, да. Мӧдтор жӧ наружнӧй рекламаыс используйтчӧ кыдзи указатель. То есть магазинтӧ быдтӧм, да, некутшӧм указатель оз позь, штендеръяс оз позь пуктавны. Вот, визуальнӧй шумсьыс став объявлениеясыс тоже городсӧ чиститісны, сійӧ тоже зэв бур тенденция. Вот, а сулалӧ щит, баннер, опять же, позьӧ жӧ сійӧс тоже используйтны. Сэсся понятие выйым вывеска, понятие выйым реклама. Тоже сійӧ отличайтчӧ, торъялӧ. А та йылысь реклама бӧрын, буракӧ, миян тшӧтш эм реклама. Паныдасям минут мысти. Ми бара веськыд эфирынӧсь, сёрнитам реклама йылысь да уличвывса реклама йылысь Михаил Каневкӧд. Заводитім сёрнитны сы йылысь, мый торъялӧны, да, баннеръяс да вывескаяс. Да, вывеска сійӧ только магазиныслӧн нимыс и товарнӧй группаыс, мыйӧн магазин вузасьӧ. Всё, да, вывеска. Вот. Мукӧд заказчикыс думайтныс вывескаыс, мый сійӧ и телефон, и сайт, и слоган. Вот. Если вывескаыс кӧні гижалӧма уджалан кад. Абу уджалан кадыс, а режим работы сійӧ, а вывескаыс, допустим, нимыс. Магазин «Дзоридз», дзоридзьяс, козинъяс. Ага. Вот. А телефонтӧ гижам, сійӧ реклама. Вот сійӧс нин оз позь ӧшӧдны по закону. Сійӧ нин согласование колӧ сійӧс нуӧдны. Вот, сійӧн торъялӧ. А водзсӧ карас вӧлі зэв уна рекламаыс. Ну, сійӧ зэв ыджыд баннеръясыс, растяжкаяс, да, тэ мунан сэні Октябрьский проспект кузя, сэні зэв кузь растяжка, и сэні мыйкӧ гижӧма. Ме чайта, вот сійӧ зэв ёна водительяслы мешайтіс, сы вӧсна тэ кӧ кутан видзӧдны сэні выліяс, верман веськавны аварияӧ. Да, зэв ыджыд баннеръяс вӧліны туй бокас, ӧні сійӧ абу. Кыдзи тайӧ мӧрччис, да, реклама вӧчысьяслы, реклама закажитысьяслы? Ну, реклама вӧчысьяс ёна, конечно, расстроитчӧмаӧсь вӧлісны. Сійӧ ыджыд кусок бюджета именно рекламщикъяслӧн, то есть коді вайис и прибыль, и кодъяс размещайтісны рекламаяссӧ, кодъяс рекламаяссӧ печатайтісны, кодъяс рекламаяссӧ рисуйтісны. Вот. Сійӧ, конечно, и карыслы тоже, бюджетыслы вӧліс, мыйла и налогъяс мынтісны, аренднӧй местаяс мынтісны. Ну да, зэв уна рекламаыс вӧліс, мисьтӧм вӧліс, сійӧ жӧ зданиеясас, дом быдтас видзӧдам, кутшӧм мисьтӧм дом быдтас вӧліс. Да. Кыдзи рынок ставыс. А ӧні видзӧдан, ставыс стеклояс чистӧйӧсь. Вот. И центрас ӧні баннеръяссӧ кулисны, позьӧ вывескаяссӧ, если босьтны зона 1, зона 2-яссӧ, ну, важ Сыктывкарсӧ, то световӧй букваяс сӧмын позьӧ. Вот. Сійӧ мичмӧдіс, сійӧ босьтісны опытсӧ эз юрсьыныс, сійӧ босьтісны опытсӧ Казаньысь, Питерысь, Москваысь. Вот, Питерас он жӧ аддзӧ мисьтӧм рекламасӧ, только букваяс быдлаын. Да, эмӧсь соцлистбокъяс вылын тшӧкыда сэтшӧм мемъяс, ог тӧд, серпасъяс, кыдз сійӧ висьтавны, кӧні ӧткодялӧны, шуам, босьтӧны кар, сійӧ жӧ улица, кыдзи сійӧ эм рекламаын и кыдзи сійӧ рекламатӧг. Тайӧ ӧти и сійӧ жӧ карыс, но тайӧ дзик разнӧй кар. Сы вӧсна мый рекламаыс, да, наружнӧй рекламаыс зэв ёна мисьтӧммӧдӧ. Кыдзи ті, ну, вот петанныд тайӧ ситуациясьыс, гашкӧ, ог тӧд, кутшӧмкӧ рӧмъяс бӧръянныд, стиль, нӧшта мыйкӧ. Кыдзи вӧчны сідз, медым, ну, ӧтарсянь кӧ тайӧ вӧлі рекламаыс, да, сы вӧсна мый коммерческӧй предприятиелы колӧ, медым сы йылысь тӧдісны, но медым и карын вӧлі мича. Ну, наружнӧй рекламаыс и мисьтӧммӧдӧ, если объявлениеяс, и мичмӧдӧ, если мича реклама вӧчӧма. Вот. Лас-Вегас городсӧ босьт, рекламасӧ уберитны Лас-Вегасын лоас. Ну, босьтам сійӧс, мый сэні, да, кӧсйи жӧ висьтавны, сійӧ жӧ, босьтам ыджыд азиатскӧй каръяс, да, босьтам сэні, ог тӧд, американскӧй Нью-Йорк, нӧшта мыйкӧ. Сэні зэв уна рекламаыс, но тайӧ кутшӧм реклама, тайӧ жӧ бияс. Тайӧ бияс, рӧмъяс, тайӧ кутшӧмкӧ 3D реклама, сэні, ог тӧд, мый воздухас мыйкӧ, кутшӧмкӧ змейяс лэбавны, нӧшта мыйкӧ. Карас ӧні убирайтӧны сійӧ став рекламаяс, кодъяс именно мешайтісны, уна, зэв уна вӧліс мешайтісны, да. И сійӧ жӧ вывескаяс вӧчӧны световӧй букваяс, отдельно стоящие световӧй букваяс. Вот, сійӧ жӧ специальнӧй абу ёна уна отдельнӧй щитъяс вӧчӧныс реклама улас. Вот. Тӧрыт ме интернетысь интереснӧй ролик видзӧді, эколог. Финская ярмарка локтӧ, и быдлаӧ клеитасны еджыдасьӧныс, еджыда лӧз объявлениеяссӧ. Мӧд объявлениесӧ ӧктас эколог кык пакетӧ, нуас финскӧй ярмаркаас, магазинас, и кисьтас налы пызан вылас, джоджас. Ну, сэтшӧм тоже аслыспӧлӧс борьба с незаконной рекламой, с незаконными листовками. Ну, сійӧ мисьтӧм, да, сійӧс клеитныс вольяс и карсӧ мисьтӧммӧдӧныс, да. Но сійӧ водзсӧ вӧлі, да, быд остановка вылын. Да, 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 быд остановка уна вӧліс. Да, сійӧс босьтасны, сэні клейыс ставыс кольӧ стен вылас. Миян эм со татшӧм юалӧм, Светлана Макарова юалӧ. Михаил, кыдзи чайтанныд, может, колӧ вӧчны ӧтувъя рекламнӧй агентство, кӧні бы позис закажитны комплекснӧй реклама? Блогеръяс дорын сэн жӧ телевидение вылын реклама, сэн жӧ брошюраяс, медым позис закажитны голосовӧй реклама сёян-юан магазинъясын. Тайӧ, кстати, мыйлакӧ зэв этша используйтӧны быдтор. И медым сэні уджалісны толковӧй, креативнӧй йӧз. Тайӧ кутшӧмкӧ монополистическӧй организация нин. Ага. Видзӧдлӧй, сэтшӧм рекламнӧй агентствояс эмӧсь, но абу Комиын, а сажӧ Москваын, Питерын, Екатеринбургын. Вот найӧ вӧчӧны рекламаяссӧ сажӧ сотовӧй операторъяслы, да, ну, допустим, сотовӧй операторъяс оз ачыс рекламасӧ заказывайтны. Рекламасӧ найӧ заказывайтӧ Комияс жӧ рекламнӧй ыджыд агентство. И найӧ вӧчӧны и интернетын, и телевидениеын заказывайтӧныс, и наружка заказывайтӧныс. Вот миян Сыктывкарын татшӧм агентствоыс вӧліс. Ме даже веськӧдлі, коммерческӧй директорӧн вӧлі агентствоыслы. Вот, но карыс миян дзоля. Ичӧт карыс, вот. И потребность, допустим, да, Юрганлы, Юрганыс миян оз сет, Юрган ассьыс коммерческӧй служба нуӧдӧ. Сажӧ мӧд телеканаллӧн аслас коммерческӧй служба нуӧдӧ, вот. И сійӧ рекламнӧй агентствоыс миян вӧліс кыдз посредник. То есть миян локтӧ клиент, кӧсйӧ Юрганлы размещайтны рекламасӧ, ми Юрганӧ звӧнитчам, и асланым наценка нин размещайтны, вотшӧм агентство вӧліс. Талун кежлӧ сэтшӧм агентствоыс абу. Но эмӧсь агентствояс, кодъяс оз сӧмын наружкаӧн занимайтчӧны, а занимайтчӧныс, кыдз, допустим, ми, да, полиграфия вӧчам наружкаӧн, видеороликъяс вӧчам экранъяс вылӧ. Вот, логотипъяс, этикеткаяс. Ну да, миян ичӧт кар и оз ков татшӧм агентствоыс, буракӧ. Да, да, оз ков, да. Тіян 2020-ӧд воын вӧлі зэв интереснӧй проект Коми войтыркӧд, «Спорт-ёрт» шусьӧ. Миян эм неыджыд ролик, режиссёрӧс кора петкӧдлыны. Со тані коми кывйӧн гижӧд. Аддзим. Тайӧ пӧшти кык во сайын нин вӧлі проектыс олӧмӧ пӧртӧма, буракӧ. Кык во сайын, ровно кык во сайын. Да, декабрь помын 2020-ӧд воын. Сэні вӧчинныд баннеръяс, кӧні коми гижӧдӧн, ог тӧд, коринныд йӧзсӧ пырӧдчыны спортӧ. Кутшӧм тайӧ идея вӧлі? Тайӧ вӧліс грантовӧй проект администрация, карса администрациялӧн. Ми участвуйтім, Коми войтыр, Сыктывкарса Коми войтыр участвуйтім и вӧчим тайӧ проектсӧ. Вот. Вӧчим конкурс, сначала конкурс фотояс вылӧ, именно спорткӧд связан фотояс вылӧ, и конкурс слоганъяс вылӧ, коми кыв вылын слоганъяс вылӧ. А артмӧ, йӧзыс ассьыныс гижисны та слоганъяс? Гижисны, зэв уна ыстісны, зэв уна, да, ыстісны и фотояс, и слоганъяс. Миян вӧлі жюри, жюринас ми бӧрйим медся бур фотояссӧ, медся бур слоганъяссӧ. Сейчас эз слоганъяссӧ вуджӧдім коми кыв вылӧ, ой, роч кыв вылӧ, коми вывсянь медлана вӧліс дублёж. И ӧкмыс сит кар пасьталаыс ӧшаліс кык тӧлысь, пӧшти кык тӧлысь. Мый йӧзыс висьталісны? Вӧлі кутшӧмкӧ, Только положительнӧй висьталӧмъяс вӧлісны. Вот, ставыслы ёна тайӧ кажитчис, вот, и колӧ бы тайӧс, конечно, нӧшта повторитны, мыйла татшӧм проектъясыс и позитивнӧйӧсь, вот, и спортӧ корӧны, спортӧн занимайтчӧны, и коми кывсӧ, коми кывйыс, зэв ёна популяризируйтӧны коми кывсӧ. Но тайӧ позьӧ ӧд сӧмын спорт тані, любӧй тема позьӧ босьтны, да, и тадзи вӧчны. Любӧй тема позьӧ босьтны, да, зэв интереснӧ, да. Ага, сы вӧсна мый сэтшӧм яръюгыд баннеръяс, и нӧшта на и комиӧн гижӧма, и сэні нӧшта на и ловъя йӧз баннеръяс. Ловъя йӧз, да, ловъя йӧз, и участвуйтны унаӧн сэсся, ӧти кор ставыс помасис, миян вӧліс ӧти щит дорын зарядка вӧчим ставным. Вот. Ну, пырӧдчинныд тшӧтш спортӧ? Пырӧдчим, да, но вӧлісны тоже проектас неыджыд сэтшӧм ситуацияяс, то ӧти ситуация, если висьтавны, миян медводдза местасӧ босьтіс фото сэтшӧм качок, одзжымӧдчӧ рельсъяс вылын. Фотоыс зэв качественнӧ вӧчӧма, зэв профессиональнӧ вӧчӧма, зэв бур фотоыс. Но администрация сэк шуис: суицид. Ага. Аддзам. И фотосӧ вежны колӧ. Сэсся ми фотосӧ вежим, вӧліс фотоыс кувалдаӧн. Сажӧ мужикыс кувалдаӧн фоткайтчис. Вот, и ми администрацияыслӧн объяснитім. Кувалдаыс абу кувалда, код насилие призывайтӧ, а именно сійӧ кувалда, спортивный снаряд, специальный кувалда, нӧйтны шинаяс и качайтны мышцаяс. Ну да, сылы колӧ оз рельсъяс вылын, наверно, подтягивайтчыны. Эмӧсь юалӧмъяс, нӧшта кадыс этша нин, лыддя. Александр Чувьюров юасьӧ: реклама ведь абу сӧмын карын, но и сиктъясын коми реклама колӧ. Колӧ. Вӧзйӧ. Колӧ, сиктъясас коми реклама колӧ, вот именно сиктъясысь заказывайтӧны унаӧн, вот, и сиктъясас предлагайтӧны коми, давайте коми кыв вылын тайӧс вӧчам, давайте коми кыв вылын тайӧс вӧчам, вот, оз вӧчны. И эм жӧ рекламаыс и абу сӧмын уджалан каръясыс, да, а эмӧсь и коми нимъяс. Ну, сажӧ Ош, Дзоридз, Козин, сэтшӧм нимъяс выйымӧсь, вот. И если сиктъясас, то унджык коми магазинъяс, вузасяньяссӧ комиӧн кутасны нимтыны, лоас бы зэв бур. И Светлана Макарова миян водзӧ гижӧ: ми предлагайта ӧтувтчыны став компанияяслы не лоны монополистъясӧн. Монополистъясӧн, да. Светланалы ковмас, буракӧ, ӧтувтны став компаниясӧ. Да, зэв бур призывыс, сійӧс можӧ и шуны став телевидениелы, став каналъяслы ӧтувтчыны позьӧ, ӧтувтчыны позьӧ став политическӧй партияяслы, кодъяс ӧти линияӧ карӧныс. Ага. Да. Тіян асланыд компанияын, тіян, буракӧ, уджалӧ уна коми йӧз, коми кывъя йӧз. И тіян компаниялӧн ӧшиньын эм сэтшӧм зэв интереснӧй гижӧд, кӧні Ленин корӧ йӧзӧс бура эскыны, эскыны буртор йылысь, эскӧй да, ставыс артмас. Тайӧ сэтшӧм тшӧтш креативнӧй, да, кыдз висьтавны, ход. Да, Ленин миян ӧшинь вылас важӧн нин сулалӧ. Ленинсӧ, тайӧс бюстсӧ ми аддзим гаражысь. Ага. Краситім, реставрируйтім, ӧшиньӧ пуктім. Вот. И миян ӧшинь дорас ветлӧны молодёжь, ставыс фоткайтчӧны, сувтӧны фоткайтчыны. Вот. Решитім вӧчны QR-код, именно ми фоткайтчыны, и решитім вӧчны коми вылын, да. Там дизайнерыс тоже коми морт, коми поэтлӧн пиыс. И Ленин тіян кутіс сёрнитны коми. Ленин ачыс сэтшӧм фигураыс многозначительнӧй, да, сэтшӧм и ачыс кыскӧ нин ас дорас. Плюс Ленин кутіс сёрнитны коминас, да, ну, та сэтшӧм рекламный креативный ход. Аттьӧ, Михаил. Миян, да, передачаыс помасис. Но мый, эскам, мый воасны сэтшӧм реклама заказчикъяс, кодъяс кутасны корны комиӧн реклама. Да, и миян карыс лоас ёнджыка коми юркарӧ похож. Ага. Юркар вылӧ, да. Да, сы вӧсна мый пыр кор локтӧны йӧз кутшӧмкӧ национальнӧй республикаӧ, найӧ оз кӧсйыны аддзыны сійӧ жӧ, мый асланыс карын аддзӧны, найӧ пыр кӧсйӧны аддзыны сійӧ, мый тіян интереснӧйыс, да? Ну, ми сідз жӧ, сідз жӧ коми передачаяс включайтӧны бокысь локтӧм йӧз, коми телевидение видзӧдӧны, сы вӧсна мый роч новостисӧ найӧ вермасны видзӧдны и Первый канал вылысь, а комиӧн и коми передача сӧмын сэтчӧс. Ну, оз комиӧн, а кутшӧмкӧ национальнӧй кыв вылын, кытчӧ найӧ локтӧны, сӧмын местнӧй телевидение вылын. Сідзи сэтчӧс реклама вермӧны видзӧдны сӧмын сэтчӧс агентствояслысь. Сідз. Ну, а телевизор видзӧдысьяслы ме кӧсъя казьтыштны, веськыд эфирын сёрниті реклама йылысь Михаил Каневкӧд. Видзӧдӧй миянӧс аски тайӧ жӧ кадӧ. Став бурсӧ. Став бурсӧ.